penyebab penyakit itu akibat terlalu banyaknya lendir. Ya, terlalu banyaknya lendir dalam tubuh. Maka saya beberapa kali saya posting itu. Jadi saya sarankan kepada teman-teman ya, teman-teman yang bekerja di rumah sakit, mungkin yang sekarang masih bertugas aktif katakanlah menangani rumah sakit rujukan atau dimanapun, jangan pernah tinggalkan rempah-rempah ya yang bisa membuang lendir. Yang sudah pernah saya share waktu itu ya, paling sederhana itu ada beberapa resepnya. Kalau yang paling sederhana itu adalah bunga lawang sama kapulaga. Bunga lawang sama kapulaga. Ya, bunga lawang tahu ya? Bunga lawang sama kapulaga. Ya, kemudian atau kalau enggak juga Anda bisa pakai jahe, lengkuas, serai. Nah, itu resep buang lendir tuh.